Muy buenas amigos, bienvenidos una vez más con su compa, ya saben, el Godrek. Vamos a ir con un camarada que es pues ahora sí que le sabe los vehículos. Como les decía, pues el Polito, la nave, anda mal de la suspensión. Cambiamos resortes, ya cambiamos bases, ya cambiamos amortiguadores. Así que vamos a ver con nuestro camarada qué es lo que tiene, qué es lo que podríamos a lo mejor cambiar. Digo, hay que levantarlo para poder revisar, así que vamos a darle, amigos. Una parada antes, amigos. Ay, cabrón, está lleno, Ay, apenitas aquí le hicimos. Apenitas aquí. Sí. Vamos a clavarlo, amigos, pero el vehículo no piensen mal. Vamos a clavarlo. ¿Dónde, pa? ¿Qué vamos a hacer? Mira, a ver, estamos con el experto, el Junior. Mira, traemos tema suspensión. Traemos atrás unos ruidos. Ya ves que ya hemos cambiado amortiguador, ya hemos cambiado resortes, bases. No sabemos qué puede hacer. ¿Qué nos recomienda levantar y ver todo el... Que lo cambien por uno nuevo de agencia Que me lo vendas, dice. y que me lo vendas. Pues vamos a revisar el buque trasero a ver si está dañado. Si está dañado, pues vamos a hacer cambio. Y lo que me comentabas, que quieres bajarlo, pues todavía... ¿Un dedo? Una media pulgada, una pulgada. Él es el experto, él es el que le sabe más que nosotros. Entonces te dije, arriba ya no hay nada más que revisar, más que las bases que son nuevas. Y comentamos que abajo, te comenté yo que era el buje, lo que está abajo, entonces la vibración o el golpe puede dar en el buje y se puede representar como base de amortiguador. Básicamente, pues este es el interior, digamos, de un auto. En teoría todos los autos deben de tener lo mismo. Sí, puede haber alguno que traiga Discos, algo a diferente. lo mejor cambia aquí discos, este es tambor, Ajá. frenado de tambor. Hay otros, a lo mejor Jetta o otros modelos de la Volkswagen que aquí es frenado de disco. Pero en general, Básicamente todos son iguales, un eje, resortes y un amortiguador. y como les venía diciendo, en este caso nosotros traemos el auto bajo, digamos chaparrito. Normalmente formas de bajarlo hay varias. Recortech comúnmente se dice así, cuando pues recortas literal lo que son los resortes. No es recomendado. ¿Tú qué opinas? ¿Recomendado o no recomendado? La verdad no, venden suspensión para ese tipo y de más resistencia, no es conveniente el Recotech. Anteriormente lo hacíamos, pero de la vieja escuela, pero no, ya no. Para eso lo venden suspensión. Digo, ya sería un caso muy extremo, pero la neta ahorita siendo realistas, en el mercado de segunda mano encontramos resortes desde los 1,500 pesos, que la banda pues va cambiando, va actualizando, o simplemente pues ya no les gusta y los venden. Así que pues, para que no arriesguen su seguridad y sobre todo dinero y pues su seguridad básicamente. Hay más formas de bajarlo, sí, pero ya nos vamos a un nivel un poquito más caro, un poquito más, pues más especializado, como lo que son los coils, que es una suspensión pues más rígida, más dura. Yo ya los traje aproximadamente como 3, 4 años. Se veía muy bien, la verdad, pero qué dolor de huevo. Y ya yéndonos a un nivel un poquito más arriba, ya entran lo que son los coils deportivos, ya un poquito más caros. En segmentos de cuánto te gusta, unos 20, 25 más o menos, ¿no? Sí. 20, 25 más o menos, o sea, ya es buena lana. Y de ahí ya nos vamos a lo que es la suspensión de aire, ya en aproximadamente 28, 30, 35, ya varía mucho, pero básicamente es la forma para lo que es bajar un vehículo. Creo que ya encontraron el ruido. Y voy a ir allá en medio, ese allá en medio del golpeteo, mira. No sé si lo escuchas tú por allá a mediación de la puerta. Voy. Más o menos hay parte de mediación de la puerta, ahí se va a escuchar el golpeteo.
Ah, sí, se escucha el hueco. Es el que escuchas, ¿verdad? Cuando vas manejando. Es Sí. igualito. Es lo que yo te decía, que a veces no es la suspensión, a veces es la soportería del mofle, güey. ¿Te acuerdas que te dije que por peso? Y pasamos las boyas y golpeteaba. Te dije, a lo mejor puede ser el mofle, vamos a revisarlo. ¿Cómo ves el diagnóstico, Junior? Cómprate un carro nuevo de agencia. Ah, so mal. Pero ¿sabes cómo se quita, güey? Súbele la música rajamadre. Sí, lo he aplicado. Tengo por ahí un amigo que trae un carrillo ahí, Un meche. fastidioso. ¿Para qué chingas quieren turbo y esas madres? Y entre más despacio pasas y rines más grandes, más luce el carro, güey. ¿Puede ser eso? Ahorita voy a ver si las volteo, güey, a ver si se jala. Sí. Si no, pues las compramos, güey. Pues déjame ver, calarle, ¿verdad? Porque a veces... Se endereza el tubo. El soporte, güey, le jala la orejilla y a lo mejor se jala un poquito. Es lo que ocupamos. Rota completamente. Hasta se zafó esa madre, mira. De hecho, si se fijan, pues no debe de hacer ese juego. Va a ir poco a poquito. Va a recuperar, si no, va otra vez a crecer. No, No, pues- este no, pues irá. Pura crema traes ahí. Durarás. Regresamos al Tristes inicio. tristes y desconsolados. Siempre que... ¿Qué fue? ¿La base? Sí. Compraste base china, güey. Ah, hombre. Compraste ¿Dónde está la este- base china? ¿Ya la dejaste allá, no? Por ahí. Bueno, ya de muchos diagnósticos, como les venía mencionando, este fue culpable al parecer. De hecho vemos que el buje, como el centro tiene bastantito juego, de hecho se quebró de la goma. Así que, pues nada, tuvimos que ir a AutoZone, compramos Durarás o Duralás. Llorarás. A ver cuánto nos duran, pero literal esta en teoría se supone que es de la marca SID. De hecho aquí está ahí se alcanza a ver un poquito el grabado. En teoría se supone que es buena marca, pero la neta, como me dice el Junior, a lo mejor es China. Uno pues ahora sí que pues nunca sabe. Ahí en Mercado Libre está canícola de repente. Así que ya volvimos al principio. Bases de amortiguador como tercera vez. Lo mismo otra vez. En menos de 6 meses, creo. Ah, están tan pa'l perro las pinches bases, güey. Las piezas chafonas que están vendiendo, güey, ahorita. La neta sí, o sea, y uno en teoría busca que sea bueno, que sea buena marca, que recomendada, pero pues ahora sí, si te dan gato por liebre. Así que, pues nada, te vamos a calar a ver si ya con esto se soluciona. Entera. Sin movimiento ya. La otra bailaba. Oh, bien madreado, güey. Vamos a ver qué show. Pero Está. casi 100% seguro que... Eso era. Y si no, llévalo a un mecánico. Ya recorrimos bastantito, güey, probando el nuevo ajuste. Bueno, las nuevas bases, ¿qué onda, Junior? Sigue comprando Brook. Esas chinotas de 200 pesos. Nah, pues la neta, pues hasta la pieza de la anterior que traíamos era así. La neta, yo digo que era china. No se me ocurre otra explicación para que en menos de 2-3 meses, güey, se acabaran. Y la neta ya quedó muy bien, Sí, la neta sí. Tiene escasos 3-4 meses que le habíamos reparado las bases. Y ahorita pues encontrar la base así, pues
casi que zafado el buje central. Pues ahí te das cuenta la calidad, pésima calidad. Ahorita pusimos Duramás, dijo el otro, a ver qué tanto duran las Duralás. Uno compra, digamos, en Mercado Libre porque dices, ay, a lo mejor es buena marca o es original, qué sé yo, güey. Pero pues a veces te dan gato por liebre, como pues, me pasó a mí. Porque pues esperábamos que al menos pues esa marca durara mínimo unos 6 meses, güey. Y pues no, y dijeras tú, bueno, fue un desgaste leve, güey, se tronó. Tronada, exactamente. Pero- Tronada. Y bajarlo más de enfrente, una puladilla. Para que quede una pintadita y varios detallitos que ahí traemos. Bien pompi. Pues ya está, banda, nos vemos en un próximo video, ya saben, a lo mejor se viene un viajecito, un unboxing, algo más de mecánica, digo, para que pues, la banda sepa distinguir o apreciar o detallar un poquito más pues, ciertos detallitos, ¿no? De sus vehículos. Así es. Y pues nada, nos vemos en una próxima aventura. Adiós.